Muuli na ko. Kaya ang akong mga hayop sa balay, walay kauban. Mo na, magdali ko. Pag uli, pero naglakaw na ko. Kaya wala ang akong motor. Napa ko diri sa dalan. Okay lang kaayo. Bahalag ulan, basta dili danlog. Okay kaayo. Naanak ko din lapit sa mangga. Maginahinay ko kay basig madalin asko. Kung magkalapok ko, mao na hinahinay ko og bagtas. Kaya ako ra mag-isa. Buang-buang ko sa dalan. So nindot kayo ang panahon. Tungod kay giulan ta. So malipay jud ta ani. Tanaw na to ang dalan. Diri lapok kaayo. Pero pag abot sa babaw, makaya ra sa motor ko sa kaon. Basta dili lang magdinanghag. Kaya kung magdinanghag ka, mag-drive sa imong motor, sigurado gyud. Mao na, maglakaw-lakaw ta. Malipay ta tungod kay lami kayo ang hangin. Basta na diri sa bukid, mawala imong kalaay. Biyaan ang akong uyab tungod kay nag-away mi gabi. Mo na siya, tan-awan ninyo ang palibot diri paadto og Sanchez Peak, nindot kayo. Okay kayo. Tan-awan ninyo, makita ninyo ang pulumulok. Hilabi na gyud ang bulkan, Mount Matutom. Bye-bye.